В Национальной библиотеке Ингушетии прошла научно-просветительская конференция «Ингушская государственность как фактор развития народа». Участие в ней приняли депутаты, писатели, публицисты, кандидаты исторических наук. С докладами выступили научные деятели. Также на мероприятии подвели итоги литературного конкурса стихотворений и эссе «Моя Ингушетия». Первое место в номинации «Лучшее стихотворение на ингушском языке» занял наш коллега, телеведущий НТРК «Магас» Джохар Барахоев. Отметим, что Джохар вырос в семье заслуженного работника культуры Ингушетии, члена Союза писателей Абдулхамида Барахоева. Стихотворение победителя посвящено столетию ингушской государственности. Новкъосто хьатӀатессар сона интернете, иштта яхьаш я хьона дӀахьош аьнна вай керте библиотеке Сипсо-ГӀалий. Цу яхьаш дакъа лаца илнигат хилар са вай мохк хьакхелла, 100 шу дузаш хетта яр са из байт. Из байт аз дӀатӀаэттар, тӀаккха цхьа ши ди хьалха иштта бувзам баьлар соца, хьалхара моттиг яьккхай гӀалгӀай меттала язъяь байт. Иштта моттиг хилар-кх укхох. 100 шу хьалха хьакхелла мохк сурт санна са уйлашка бах, йӀовхал этташ дӀадоалла дохк, гӀалгӀайчен хьожаргба малх. Хов сона бовбоацарг ирза седкъа, цох бетта сона теша мало, Ӏама вац цӀаккха а ирзагӀа лаьткъа, шийна тӀехьа дика доацаш доагӀац во аьнна.